Tua om Zotate zingpha, sunpha, nitapha tawh sa masa ing ei. Kei ka min pen Anthony Khual. Tulaitak Zo Army ah commander a chief. Hin tulaitak leitunga minthang CDF, i sanggam CDF supporter teng hitaleh, Pu Zo Mung hitaleh, tulaitak ei suai a, ZRA te tawh kipawl ci zong a man hi si hi. Hin ZRA te kua thau la ci zong a man hi koi lo. Hin thau pen India lam panga, India lam sai a om hi veve. Arms kai phut khat veve. A min pen secret ia. I gen thei lo hin. A gen thei pen a, ZRA te kunga thau kila hi lo. E da la ro ti cha. Hin bangbang hitaleh mipite ia, bangmah na lunghimmaw kingkeng lo diu. Lunghimmaw kul lo. Hin supporter te lam ah zong kang gen nuam khat ah, zang le kham a kilem theihna dia nang vaihawm dih ko a. Tun zang le kham bangci le kilem thei dih. Tua mi pen nang vaihawm ding uh hi lel hin. Mailam hunah, Kawlte le kai cun mi, cun kai mi, kithu tun vai nang ci uh le ia. Tua ka GS Pu Hang Suan Khual mat dia statement thok pen zong, bangbang hileh, nang phiat dih kia ding uh. Zang le kham kilem nang nang deih ta pi uh leh, tua hi pen statement nang tho pen uh, ei phiat pi, nang phiat pi kia teitei hi uh. Hin ka gen nuam tam pen hi lel ka. Lungdam. Hello, damkim ciat hang maw Zomite. Tuni Leminchia YouTube channel panin a takin khatvei hong muak kik leuleu ngei. Tuni i kop ding, i gen ding le i ngaihkhop ding thu in ahileh Zogam ah, Zogam thu, Zogam thuthang tuamtuam i tei ding hi na, tu laitak Zogam ah buaina CNDF le CNA te kidona man khin in ah, tu laitak buaina tuamtuamte, i PDF Zoland te vai tawm kikum suk hi leng. Tedim lak ding, PDF in Tedim a lak ding bangtan sawl lai ding hiam? Tedim la lo zenzen hi leh, zenzen ci kei ni na, la taktak hi leh Zomite a dingin bang phattuamna le haksatna tam bangteng tung ding hiam cih kigen nuam, kikum khawm nuam. Kei muhzia le kei sanzia hong gen hi leng, Zomite PDF in Tedim hong teng taktak le zong, ei mipite a dingin amau gimna vel bang ciang ai tam bel thei hangin maw, kei i upmawhna ciangah mipite i galkapte pen Tedim a ngam nawn lo dingin ah, mipite pen ei le ei ki-uk pah thei lah ngam sam lo ding ai teh, sawtpi bel buaina khop hong om veve in cin ah, la zo khin hi leh, teng pai khin hi leh, Kawl panin nuntakna ding haksa ding a, Kawl tawh kizopna, galkapte in Kawl hong khak, lampi teng khak leh, tua a lak ma uh, tu na sanin zong Kawl tawh kizopna lampi haksa citakin haksa in, khattei a tung om napi kitawn thei lo, buanlak kawm teng bang kawm teng lampi hoih lona, lampi siatna, lampi hoih lo bingbang teng kitawn kha in tun zong i tuak thu hon khat om hi. Zo khin, la khin zo, la khin zo hi leng zong nek le dawn hong haksa semsem ding a, Kawl tawh kizopna bel lamet bel a tam nawn khol kei in cin, nuntak nading bel haksa semsem ven maw. Tua teng makaite nong ngaihsut siam dih uh zong, na ngaihsut thei uh le zong nong ngaihsut siam dih uh cih hong zasak nuam le hong gen nuam zong ka hi a. Antang hi ta leh nek le dawn khempeuh Kawl ah lampi kikhak leh bangci pai, bangci kalsuan ding hiam? A India lam hi leh lah India lam haksa, India ten gambel mi zong letkhan nawn lo cih i theihsa hi a. Mipi ta dingin bang no gelna ciang bang ciang hiam cih zong a kikum khawm nuam i hi a, i hi manin tua zong nong ngaihsutsak dih uh lunggulh hang in ah, tu-in ah thugenna i ngaikhawm ding a, bangci mu i hiam, a thugennate uh bangci kalsuan hiam, bangci dan hiam cih a kibangin ngaikhawm ding in ah, kizawn hi hang in ah ngaikhawm pah ni. I muhzia le i sanzia comment sungah kikum khawm leng cih hong zawn nuam ing ei. Kipan pah ni leh. Val vak khawm thei lo ding, sanda phiah thei lo nading a ci an maw. Tua banah nitak nai 6 pan zingsang nai 6 vak, banga zan pusuak thei lo ding ci ei ve. Tua pen Tedim a khangno khat le nih in amau vai tek hiam bang hiam tawh a na pai pen na kaplum. A kik ciah khat kaplum leuleu. Zogam ah pen nidang a Tedim le Tonzang miuh ne khat hin Tonzang miuh ong pawm a ciangciang pen, ei kampau kibang teng i te khuapi a siang sitset a i omna khua pen Tedim bek ahi ve. I tam penna maw. Lamka khawng, Kawlpi khawng Zomi tampi mah kiom. A mi tuamtuam tawh kiom khawm e maw. Meitei e bang e. Mi khat i hi zong hi khang ci khat om to lai maw. Kawlpi bang ei leh a Kawl lo siah teng a lang bang kipha. Ai a tua sungah ei teng a zaw tuamtuam om tiltel i cia maw. Tua cia ei group a dia hi, ei sunga group te a dia pen Tedim pen i center pi khat dan ai ve. Tu Tedim pen ko bang ai leh nidang a teng cu. Khualam pana Tedim a kikai in a na tengsate Kawlpi, Zangkong, gamdang kipaipai. Hi cia kipaipai a kipaipai ai ve. Ko gualte bang Tedim va ciah le kivua dedek e maw. Mithak vive na lute inn kizuakin cih dan aih cianga i miuh neihsun a tua dan ang hih cianga om ngei lo e, nidang a 88 a zong kikap kithah om lo e maw. Tua sisan luan taktak cianga internet ang so kei maw, hih pen cih Zomi sungah a cih cia a Tedim khua sunga khangnote na a om bangbang tawh tua khuanawl a Sezang khua khunga a gate uh maw va kap uh. Tua tawh zatlan kipanin kap kha ve ang lak ai cia kilau veve ai cia hia mual dawna ni chauhkute tuak ang zial mang ding lau ai cianga thau om bangbang tawh tuah ngam nolh ding va nisima thau lawn uh e maw. Thau vui sung ei ngai. Tua tawh kipan aih cianga hih mawk tawh mawk pheibuai khiatna mahmah om lo hi thei kha ding aih ciangin ah bang bai leh a Kawlgam bup a ding zong tua lai a min kician om nai lo e maw. Tua ciang PDF ci un la ei Zomi hih ciang Zoland ka ci ei ve. Tua cianga PDF Zoland piangkhia. A tua mah banga a denai cih mah banga a hun tawh kituaka a metdawh mengmeng ding kisam em maw. Hin ei lam bang ai le pawlomsa ZRA, ZRA, ZRO pen 2004 kuma India tawh sa chocho ina Suspension of Operation cin. Suspension of Operation a cih cia khat le khat sisi kibawl lo ding. Bang hiam lungkim loh mana ZRA te pai kim lai India Army in panga kap lo ding maw. Tum ngiat a kisuam lo ding, kisuam lo ding cihna hi maw. Suspension of operation cin. Tua tungtawna Manipur Zosuante a dinginah ki-ukna khat kisam hi. A cih cianga ei Zomi sunglam makaite kikup ciah autonomous state kupai ohchoh khuiya phine cina. State within a state kicia Manipur sung hi ding maw. A yang mualgam teng pen autonomous state cia om dinginah tua a deihna bulpi pen bang hiam cih leh Manipur state bup dia fund pai budget pai cianga Imphal ah Meitei nai ngai tamaten na zang gai dene. Manipur Hlutdaw Assembly ah mi 60 omin 40 pen Meiteite, 20 bek mualtung mi e maw. Tua ciah hia lamah kihih ding. Tua ciah India tawh ceasefire hinah kang lingliang a om e maw. Kei pen 2005 kuma a khawl e maw. Pen 2008, guka Delhi kai 2008 ahi lam leng e maw. Tua om lingleng aih cianga Kawl kumpi tawh kikap zuahzuah ding pen ZRA dia lem, a lem lohna. Tua pen theihsiam dia maw. Tua khat. A nihna denai cih mah banga, banga le Tedim khua sunga Kawl galkapten mi ning kap tungtawna Kawlgam ah zong tua a yisi ciang khat om e maw. Tua in Kawlgam bupa myone khayai base in a PDF phuan un. A om bangmah tawi ding. Ng kap kei vua le kap lo ding. Amau amau khem a om ding, mipi khua sung a om ding. Mipi ng nawngkaisak vua le a kem kap lianlian ding. A cih tawh Kawlgam bup PDF ng kibang khat e maw. Thu omzia tua dan ahi ve. Khai le, lungdam hang ina, tu ina i zahtak mahmah Zogam galkap mangpipa zahtakna lianpi tawh amah hun pia nuam hangin, tu laitak Zomite sungah ZPCC maban hitaleh, Zogam maban hitaleh, kicing tak le lungduai takinah hong gen to hiathiat dina zahtakna tawh tu laitak Zomite sungah i muan i suan Pu Min Thang zahtakna tawh hun pia inah amah a sam to pah hi ni le, lungdam ei, khut na beng vo. Lungdam ei, Pu Min Thang, hun hong pia ung ei le. Lungdam mahmah ei, tuni hih banga hun lem, hun pha hong pia i biak Pa Pasian min phat masa hang. Tua bek hi lo inah Zogam ahih kei leh ZRO, ZRA Eastern Command phungvuh nading tawh kisai inah ZPCC in a makaihna dungzui in tu ciang tanpha gim le tawl ci lo a, lungsit het lo a, thasit het lo a hong na makaih to den ZPCC Fundraising Committee sunga kelkha a mimal kua peuhmah le a sum a pai a hong na pang mipite tungah zong lungdam hong ko masa nuam sawnsawn lai ing. Tua bek hi lo inah mailam hunah zong hih hun kia hi lo inah hong pai toto lai dinga, tua hunah zong ZPCC tanute le committee member-te i makaihna nuai-ah ei Zomite in zong i omna ciatciat paninah tha pia inah sum le pai kia hi lo inah lungsim kha tha tawh mailam hunah nong panpih toh zel ding uh, ahih kei leh i panpih toh zel ding tua hong ngen masa nuam ing. Tuni inah ZPCC in bang ciang sem a, tutanin bangci dinmun a om hi cih pen neukha khat a mipi theih ding le leitung bup a om Zomite hi zong inah, a Kawlgam sunga om Zomite hi zong inah a kuakua theih ding inah tuni inah ZPCC nasepnate tawm hong pulak nuam ing. ZPCC in tu ciang dong Kawl kumpi inah a diakin galkap kumpi in aana hong buluh a kipat inah tu ciang tanpha pen ZPCC in sum le pai zong inah, thagui thatang ahi zong inah tuni ciang hong paipih tohna pen khat mahmah zong tatsat nai lo hi cih pen hong gen masa nuam ing. ZPCC pen tu ciang dong i paina tungtawnah kisai pai inah kuaman hong gensia, hong kap inah, hong galbawl mah ta leng tu ciangciang puk het lo a i paitohna pen Pasian hong hehpihna le ei Zomi teng kipumkhatna hanga a paito thei hi cih zong a kuakuan i phawk det ding zong gen nuam lai ing. Tu laitakin ah ZPCC in ah na kinaksep mahmah in ah nunga CNA le a kaihza tamte hong kap a kipan mun khat panin ah, Tonzang panin ah kihemkhia in ah mun lemna khat ah tu ciang dong Zogam ah kipai toto lel lai a, tua kipatin tu ciang dong ZPCC in na naksep toh mahmah in ah i sep kei lo in ah thana saya ahi zongin ah department te khawng tu ciah tohna khawng kinei toh in ah diakin ah a lai tawh kisai in ah nasepna pen nasia mahmah hi tu laitak tuang gen nuam ing. Hih a line tawh kisai pen a beisa hun in ah kithanem mahmah ta leh ZPCC pan makai i seh pawlkhat ci ni, a min in zong kigen tangtang kei nin, amau ing makaihna hangin ah tu ciangin ah Kawlgam bup level a makaite tawh kimuhkhopna a diakin ah mualtung thautawite tawh zong a mimal in ah kimuhkhopna pen tu laitakin a paito zel ahi cih zong kong hawmsawn nuam a, mite in a pua panin ah ZPCC ta leh Eastern Command in kuamah a lai bawl lo hi cih khawng a na gen tampi om mah ta leh tu in ah hih tawh kisai in ah nasepna pen tangzai to semsem in ah tu laitakin zong i palaite pen gamdang a pai in ah makai, Kawlgam makaite zongin ah mualtung thautawite zongin ah kihona pen hoihtakin a paito lel hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a Zogam galkap ei a ZPCC huzamna nuai a ei Eastern Command ahi zongin ah defense nuai a ten zong a tual lai ah i galkap vai pen tu laitakin ah tawm kong gen nop in ah tentan pen nasia mahmah in ah kipaito calcal in ah naupangte zong lawp thei mahmah, makaiten zong hoihtakin vai om ahih manin ah i galvai ding tawh kisai in ah kiginna pen nasia mahmah in ah paito in ah a hun vang kim in ah video in ah hong kilak zo kei mah ta leh zong security tuamtuam hangin ah naupangte i panlakna Zogam hut nadingin ah a panlaknate zong tu laitakin ah hoihtakin a paito zel hi cih zong a huampi in ah kizasak ni. Tua ciangin ah a local lamah hih a grassroots level lamah i a line tawh kisai zong i pawlkhat om in ah tu ciangciangin ah CC ahi zongin ah CB ahi zongin ah tua tawh kisai in zong a beisa hun in ah Aizawl ah kimuhkhopna bang om in ah ahi zongin ah tuate pen mipi pawlkhat in ah na telkhial kha in ah ngingchian hi vai ahih kei leh kikap nawn lo dih vai a suai kai tu hun ah bang hanga kimu hiam cih khawng kimawhsakna om in ah ei pen tua dan hi lo zaw in ah ei patna hi lo in ah Mizo gam government in ah na na makaihna dungzui pan a hong piangkhia thu hi zaw a, tua pen hih ngingchian hi saka kanlan muh cihte khawng a om ding ciangin ah en ut kei leng ei pen a kiphasak leh ngingchian hi a deih lo cih tawh mi nong suatsuai thei veve ding dinmun ahihna tawh a kipai lellel ahi a, hih tawh kisai in ah thopian cing e ciat zong kibawl khin a, tua dungzui in ah ei pen a sungpi le amau mai et kei a a kiletmat ahih kei leh a va kimu kei hi lo zaw a, tawlanzi a sei a pai khat hi phitsin khat nuai a na a va kipai lel hi cih zong a mipite in nong theihpih ding uh tua deih lai hang. Tua ciangin ah a dangdang ah tu lai pen gen nop diak ahih leh ei Zomi sung pen kicidam lo lo mahmah ahih manin ah thugen ding la gen ding tawh kisai in zong a kuakua kidawm taka i gen ding zong hih panin ah kong theisak nuam hi. PDF Zoland ahi zongin ah a kuakua ahi zongin ah ei sung pana thautawi tuamtuamte tawh zong kimelmakna om zenzen lo a, ei sep ciat sem to a kipai to ahi. Pawlkhat in ah a zeta le gensia in ah a lan peuh ahih kei leh a Zomi tawh kisai a ZPCC peuh gensiasia in tuate pen tu lai a kuakuan i cin het loh ding tua hih panin ah ngen nuam ngeungau ing. Ei kigengen kigensiasia leng ak bangin kitutu leng i vengte in hong simmawh ding ahi a cih la a om mah bangin ah, hihte pawl pen a ZRA supporter te hi zongin ah, a Zoland supporter te hi zongin ah, a CNA supporter te hi zongin ah, i kigengen, i kigen siatsiatna in pen tampi lawh ahih manin ah hihte pawl pen kuamah in ah i kigen nawn het loh ding, tua pen hih panin hong kithum ngaungau hi. Bang hang hiam cih leh i kinawknawk, i gen siatsiat ciangin ah i kim i pam a om i sanggam u le nau myone giat a omte in i lamdang hong sa mahmah in ah, hih pana gen ngam het loh ding thu nangawn tanpha zong makaite tungah kiza ahih manin ah, ei sung peuhmah kigen siasia nawn kei ni. Zogam democracy ahih kei leh Kawlgam bup democracy a nasem i hih leh a democracy khantoh nadinga thu le late kikum zaw a, i Zogam khantoh nading ahih leh Zogam khantohnate kikum zaw a na i gen ding, i kikup ding pen hih lai panin ah hong thang pia nuam mahmah ing. Kawlgam bup democracy a sem ka hi, Zomi ading, Zomi Tedim Tonzang ciang neu lo mahmah i cih leh zong hi mai hen la, ahi zongin ah Zogam hi lo a, Kawlgam bup level a na sem i leh a Kawlgam bup level a i a Kawlgam mite i khantoh nading, a democracy a khantoh nadingin a thu kikum zaw leng, ei i target lamah pai zaw ding ahih manin ah, a Zogam ite in a Zogam vai mah a kikum a na i paitoh sensen ding cih zong tua pen hih panin ah hong ngen sawn nuamnuam ing. Makai khat in i pam a ki-ukna khat ahih kei leh i pam a committee khat i gen siatsiat ciangin ah, i leitung muh dingin zong kilawm lo lo mahmah ahih manin ah, i unauna, i kitanauna, Zomi sunga pumkhat hihnate taklang zaw in ah thu gen to leng cih hih panin ah tua gamdang a thuthangte tawh kisai in ah hih panin ah i ngetna hong bawl nuam ing. Tua ciangin ah ZPCC tawh kisai in zong tu ciangciang pen fundraising kibawl ziahziah to in ah, bangbang thu le la a piang zongin ah tu dongin ah i kipai toto a, ZRO, ZRA Eastern Command adingin ah tu ciangciang pen ZPCC lo ngal pen sum le pai ah hong lut a om lo hi cih ding hi mai. Bang hang hiam cih leh ZPCC in ah tu ciang dong pen kim le pam pan ZPCC te khawl ta un, na fundraising vai uh khawl ta un, committee thak piang hi ci mah ta leh ZPCC in pen a pai ngeina in kipai to in ah tu ciang dongdong a diakin ah Tonzang buaina hong ven khit nung kha li bang hong pai to ta. Tua bangin ah tua hun sungin zong kuamah lungkia het lo in ah ZPCC in fundraising a bawl zah khat mah in ah Mandalay ah sum le pai a kisam khempeuh Zogam tangval ta dingin ah tuni ciang dong ngawl het lo a hong pia to ahih manin ah ZPC nasepna pen i tu ciang dong kitatsat het lo in ah pai to hi cih zong leitung bup a om Zomite hong theisak nuam ing. Khawl ding cih thadah tu le tu in ah naupangte a zat ding A to Z ci ni, A pan Z dong a kisamte khempeuh kiningcing takin ah ZPCC in hong pia. A pua panin ah kuaman tu ciang dong tua danin ah hong hihna om nai het lo a, i tua ahih manin ah ZPCC pen a pai a hong pai toto ding hi. Bei cih thadah khauh taka a na pai to tektek hi zaw lai hi cih zong tua mipite hong theisak nuam ing. A omsa ZPCC pen i va zungkalh ding cih thadah bawm in ah panpih to lai leng a hoih mahmah ding ahi. Tu ciang hih zah sang in ah mailam hun ah hong hat to zaw lailai ding hi cih zong tua hong gen nuam lai ing. A omsa pawlkhat phiat ding cih sangin ah a omsa khat pen phungvuh to tektek in ah tua sungah kipumkhat leng pen hauhna om zaw ding hi cih pen i a kuakuan thei ciat ni. Ei mite pen a omsa committee khat pen phiat dingin a dang pai to ding cih pen tha ngah mahmah. A omsa khat pen i phiat sanga i kipcing ding pen haksa mahmah ahih manin ah tua pen i mailam hun ah pawlpi thak peuh, committee thak peuh i bawlbawl pen i langkhat ah a hoih lam manawh het lo ahi cih zong tua kuamah peuh in ah i theih ciat ding zong thupi sa ing. Tun zong leitung bup ah Zomi Zogam ZRO Eastern Command phungvuh nading tawh kisai in ah i committee tuamtuam hong om a, tuate zong amau nasepna ciat a hong sem ding uh a, khat le khat kigensiat kul lo, ei sep tek sem to leng, a phungvuh nading ahi Eastern Command sung mah hong lut ding, ZRO, ZRA headquarter mah hong lut ding hi lel ahih manin ah, a kuakua tua ci, tua ci cihte pawl pen gen nawn mahmah lo a, i sepna ciat sem to leng i ma vang zaw ding hi cih zong hih panin ah thang pia nuam ing. Mailam hun ah khat le khat kigensiatna mahmah hangin ah i supna tam lua mahmah ta ahih manin ah, ZPCC a sumpiate zong ZPCC a a piakna dungzui a, ZRO headquarter, Eastern Command ahi zong tua sungah a lut ding hi lel a, a kuakua channel panin ah i pia zongin ah, ZRO, ZRA Zogam galkapte Finance Committee sung pan mah a lut ding hi lel ahih manin ah, tua kipanin ah kua mahmah in ah kigensiatnate nei nawn lo a, ei nasepna ciat ah citakin sem peuh leng, ZRO, ZRA Eastern Command, ZRO, ZRA headquarter mah a phungvuhvuh hi, Zogam Zolei a ding phungvuhvuh mai hi cih pen tuni-in ah hih tengin ah kong thum ding a, ZRO, ZRA Eastern Command in ah tu ciang diang Fundraising Committee in ZPCC min tawh i paitohna dungzui in ah, kuamah lungkia het lo a, mailam nawt a i paitoh ding leh ZPCC pen nidang bang lo takin ah, kitucheh to a, a zenzen in ah Kawlgam hong kikhek leh zong ZPCC in pen nainganzi u song mu a khan kandah pen la toto ding ahi cih thei kawmin, ZPCC pen hana saya khempeuh den ciangin ah, political piang le mu, nainganzi piang le mu khat hong om leh zong, tua piang le mu bawhzui to ding a, department khempeuh cingtak a a kipaito ahihna ah, kuaman haih lo a, mailam hun a i kiphungvuh tohtoh ding tua pen tuipi gal a om Zomite hi zongin, Kawlgam sunga om Zomite hi zongin ah, a koikoi a om Zomite hi zongin ah, theito kawm a, hih fundraising committee nasepnate, kuamah kilangpan sese loin ei mun ciat ah sum i piak nak leh Eastern Command ahih kei leh ZRO headquarter finance sunga a na lut ahi cih thei kawmkawmin, kuamah kinana seuhseuh se loin ah mai pan to ding hih teng panin ah thang pia ing ei. A kuamah peuh tungah, lungdam ing ei, hih zah tawh hun hong khin hi ta ning ei, ka lungdam ei le. In mi pawlkhat in ah ZPCC beita hi ci khawng a gen om ven ah, Pu Min Thang, hih tawh kisai tawm khat nang comment na piak nop om na? Aw, denin zong tomkim le saukim takin ah gensa hi in ah. Ahi zongin ah hihte pawl pen, khualak thuleng, online thuleng hi in ah kuaman um peuhmah kei ni. Zogam Zolei a dinga sem ciatciat ahih manin ah, hihte pawl pen khat le khat, committee khat le khat, organization khat le khat, hih dan a kigensiat le zuaupi khawng pen, kuaman um kei ni cih tua tawh hong zosak ing ei. Lungdam mahmah ei, Pu Min Thang. Gam sungah kikapna hun khawng om tak ciangin gamdang panin makai pawlkhatte in ah order pia ziau in na khawl un. Kikap na khawl un cih khawng tua dan a order pia ziauziau cih khawng thu kiza ve aw, tua tawh kisai nang tawm khawng nong hilhcian dia. Hong hilhcian ning ei. Ei mite pen kipawlna ahih kei leh i rule regulation pen kitel het lo in ah, a tamzaw pen biakna pan a kikhangkhia ahih manin ah, hih leitung thu ah rule regulation na tel lo lo mahmah ahih man a tua pen tua hang a zong i kimuhkhelhna om hi dingin zong ka lamen a. Kipawlna khat om peuhmah leh tua kipawlna pen thana saya titi om in ah, a diakin ah SITG bang a pen, Commander in Chief i thupiak loh tawh, gal kap ding, manawt ding, ahih kei leh nungkin ding cih peuhmah pen ahi thei hi lo ahi. Gamdang khat pan a mi khat in hong phone ziau in tawp un cih dan khawng a na pen a piang thei thu hi lo hi. A field a commander le a lian pen kizom in ah, hih cih leng hoih inteh ci a kizom a, a grassroot level a, a field lian a, kikapna commander pa le a lian pen pa kiho in ah, hih cih leng hoih inteh, bek leng hoih inteh, ap leng hoih inteh ci a hoih tak a kicommand ahi in ah. Sitzi pen ei mite in i tel loh mana i zel dim thubawi a tua a gamdang panin ah tua ci tua ci cih khawng a khat le khat mimal kicihna maimai ahi a, hihte pawl pen nambat khat ah i tel loh man rule regulation ahih kei leh thana saya i simin sikan i tel loh man, khovel paizia i tel loh man le mimal khat i kiphuk nop man le i kikosiat nop mana thu ahi dingin ka lamen a, hih dan peuhmah mundang pana zong om thei lo, zong om ding dan zong hi lo ahi ci. Tua ahih manin ah mipite in hih dana thu leng maimaite i up het loh ding, a diakin ah member khat a a semkhawm hi ZPCC sunga omte bangin hihte pawl pen i up het loh ding ahi cih pen tua gen nuam ing ei. Lungdam ei leh.